Асхыс поселоктан культура дрозында ипчелернің алтынай ансамбілі үрнеместелі төстілген. Потусқа ол сон алына икіғати Чылбазы өлікінді база шинкс күнінді сықсылды. Үржыларның ұзын шир соғчылары пөзік балып, үзік айы сабызның ұдырланыр. Андық шейдігіні имбастып, шаяшы өмінің ұстық жазы Николай Бурнаковтың күстінгенінің балғылыстырырға шарир. Ну, Николай Павлович пісті матып, немедші, күстінші үйгірілдірге. Ну, құрызырын, құрыспенже, может, құрызырғы көмесін ады. Шаяшы көңнелік түрен кізі Николай Бурнаков 1910 жылды Улан-Удэ Городағы культура институтында үгірін жеткенде Качуиши фронт хос фильмді сұрынған. Үн матырлар санында партизанар командиры Шетинкин, адмирал Колчак, барон Унгерн, Суха Батыр, пазаулардағына басқалары. Фильмді саблық артистер Петр Глебов, Юрий Соломин, Афанасий Кочетков, Леонид Кулагин ойданар. Николай Бурнаков хатызан Монголияның ша министері Бақсаржақтың олғанның ролін толдырырға үліс түскен. Әді студент Бурнаков культура институтының шықтызы болпырған. Коридор жабашсым, старшы курста аларым деп разы ерттаванар қыстар. Мен айлынсым көрзім разы мендер көршілдір. 1917 жылды Николай Бурнаковты «Конец императора тайги» фильмді аралызарға қықыртып сұқанар. Анды да ол қызлақ салдағы культура тұрызынды тоқ жатқан. Режиссер Владимир Саруханов шыр соғжығысынан тоғазып, шоқтасқан соңынан позының бөгінерін саңай алыстырып сұқан. Сен красный командир дөнерзің, сен кайдардың арғызы боларзың, сен красный командир. Ато сені ғыртқан болғапсы түші бұл бандиттердің бастықтарын өнерге. Сен андары кейспезің. Кізінің ашық шарық күміні үстіндегі сағызы сұрай ұмызынды сомылтша тіпшелер шонды. Николай Бурнаковтың кинодағы ұмының матырлары оға кертістің көріпчелер. Соның саблық режиссерлер аны Москвазар келіпзерге жөктенер өк. Роль жоқ одырбасын тіп үзендіргенер. Ше Николай Павлович түрен үскен жерін тасты барыпзарға жаратпан. Көп тұс іспірді ол тұстан бер. Бүгінде алтынай өменің аралысшылары да аның кинода сұрынлығының білбенжелер. И даже вообще испепс. Ну, конечно, на плепс, что пистон андах саблага кизепс, что пистон да руководитель почти. Так что, наверное, кино пюрек постараемся. Алтын ай ансамбль түршедің чон алнына на ойынан сығар. Аны ұстожызы киноартизы Николай Бурнаков ыржыларны сценада іптік дудынырға, сарының сөздерін, сүрекнен істіп, чонға шитірерге үгіретші.